adalah Ashabul Kahfi. Para manusia pencinta tauhid. Watée Raja Dikyanus diperintahkan rakyat seumah mata uroe, na aneuk muda nyang geutanomkan keuyakinan lé Allah. Teungoh malam hana soe kalon. Aneuk ureuëng kaya-kaya, aneuk ureuëng nyang toe-toe ngon raja. Mereka diberikan keyakinan, keberanian lé Allah, teubiet lam rumoh teungoh malam, tanpa ada musyawarah. Kon lagée geutanyoe na duek rapat ilée, na mupakat, karena hana ngon memang. Tujoh droe aneuk muda, teungoh malam ceulib buta, geuteubiet dak rot jeuneula, geuplueng dalam rimba Allah untuk geupeuseulamat iman, bék sampai ancu ngon sebab peurintah yang diperintahkan oleh raja yang tidak pernah mengenal Tuhan yang sebenarnya. Kan geupeuteutap lé Allah Taala cerita Ashabul Kahfi dalam Al-Quran. Amin. Nah. Wallahu a'lam. Sallallahu.